way. That one, that big one. So, one in that. And then the most labor. As in cafes, as the kids are there, I don't have any Kabuza, Munumuka Misaki, I don't milking machine, near Kuzikameri. I've got to come to Kamse Mukono, wait to Asanga, Amana to Gamaraya, Bagasigai, so to a machine. My Tagaras. Now, Kurgali, Mobile Mura, answer your cocoa. Kurgali Quicano, Tia Quicana, water and egg. Harenti kuminazingaha na isatu nenya nazazo nzira hati abakwe kwa sangu tibene myanya bakafobuolo. What is the problem? You find someone with 5 acres in Adramutena in a top court 5 acres. So Ejin Bandre, all those are neighbors. Ejin Bandre and those are neighbors. So can we? So what is in Ozuguza? I'm trying to do that is how Ejia Heguru ni he, evidence of your million to be our Roku, no school. So can we move? Is it okay to move to another side? Yes. Ati evidence byomerebi birungi muno hante ati amatagano agaitu hano lactometer reading obagapima kibakweta lactometer reading nekwata 30 the best. Why? Abwe binyanse ebe byomere nizira dry matter nyingi ebintu bigura okuhanaro kyembogo not kubigura bakabinga mbabisara mbabituguza. Okay, so special type of grass. Bracharia, Ichijubwa, and a few other. So do you use artificial? Let me ask the obvious: artificial insemination. Yeah. We don't have any bully, and by the way, we put in sex semen only. That's why, as a Nyana Zona, they are females. We don't produce any male. No, here we don't produce any male. We use AI, artificial insemination, but sex semen only. So, Reverend, I don't know why do you get that semen from? Semen because Genix na Urus. Haro company bakweta Urus na Genix. So tukozesa haro the service provider Atoro Dairy. How much is each straw is 250 per each. Okay. The Genix have in Namsanju, Urus have in Netan. And if it misses, does it give you another opportunity? No, you pay. What you need to do, Utulagenda hotel to Kajama class up. Okay. Awachi, why do you miss? Why these cows repeat? Why are they repeats? Okay. If you are very efficient, the timing, the diet, the timing, the management, then you will not. Because here, the repeats are very rare. Enkali ni bajitwara. Ababa kuhinga ni bajitwara nayo nkamane. Tuina a pit, a soak pit behind there. Actually, we are not selling. That one is giving back. We are giving it to our neighbors. All those neighbors, we give them free manure here, free. Konka ati nkoku president abena tugambira kore byekiba
nareba mwena excitement yiti ryahandi ndikwe wena nizo zatushemeza konko mu kibaro cya Nyakana kunamuriraje hari miliyoni 17 nizirwa mu nkoko so konkati naratabuza hebibuzo byingi mwabe mubikira aro unit down unit okay turaja mu hotel waka center kinji kari aho no bwinji buri niyo ndazo mukatare sipeka no manya aruguru hariya none abashuma bingi bari Narabura nkoko yajebura no bari ati none abashuma bingi bari niko mukina gwese kandi arakoraho nyinshi mukore hari bakami mukore hambata mwenko na wanda kutura mkore bizo bata kani ati kukaga kwa roho roho the stages. They are varying in stages. Yeah, you can go through and look at the different stages. Murugaha chicks, Omar chicks are in brooder, then mujakurolezi grower, nezikutera, up here. Na iguru hano ezero. So this is the main unit, Yankoko. Reverend, the unit Yankoko is as a sineza igrunezi. Then those are layers. A junior brooder, Omar chicks. But the different sizes, you can go through the veranda and then come back like this, then you will appreciate the sizes. So they are varying. Yeah. The other was the unit 1. These are the annex units. So a journey unit here, a journey brooder. Omono aliyobwana bwa 1 day old. Obutukuleta buto buli omwe. Then omwali muzi grower. Omwali mwezi kutera na iguru aliyezi kutera na extreme side aliyezi kutera. So bandre amukureba mabati hali John bandre nimbana wayo nyone mpwera yaho nimpwera yaho amezigona ninga collecting aho ninga tom tanka ninga pumping iguru norena tanka yange nkajiko safety whatever you have is what you use. So a John brooder, so you will see the sizes are varying.
That's how we are utilizing this small space. So, my Lord Bishop, John Bruda, John Bruda, Hati, pastor's kid. okay, John Bruda, Omuhalimu 1 day old, Yes. Omuhalimu ezikura, ezo nizitera, nezo nizitera zaiguru, na extreme side nizitera. 1 day old. So boundary yanje, boundary ningarukira hali hatano nawayo. Taka lyanje lyona nkoli no. You said 1.5 or 1.3? 1.3. 1.3. Mwatahira mwali, mwamarura mwa. So that's how I'm utilizing this small space to survive. But I am sure you have now bought 100 acres somewhere. If you touch it. So amazing tugatapinga gona tugatomtanka tugapampinga iguru ngazamba by gravity. So this is how we are surviving in this small way. So I want to believe that most Ugandans have this size of land. Most of them actually. So they can survive. They can make money. Enterprise selection. Why did I select livestock? Abwenchintara jenzero kuhinga omwani ninga mihogo ninga orutoki mwani wayi na 1.3 acre economic into yomwani ni ika 2 erutoki ni ika 2 eyachi mwene lita kankare tindizechi tindini. So enterprise selection is determined majorly on the land size eyoina. Ntuza kubigamba utwazo mu hotel nza kubagirira kayire tugambaho za enterprise selection nenche kiri mu sente harimo ebintu ebiri mu sente bingi nka honorable speaker kuyana abagambe bingi muno konka abantu naguza itaka yiki 2 azaza gura boda aza stage hao omwaka boda terho nitaka terho na sente tiziro. But you must have money every day. You must have money every day coming in your pocket. Muja muzuire je munabire ninde mwena ni mwajira mwasigama jitamu anaba sabuni no jesomuka. Every day you are spending from morning no shows the same. Izo bari mwana utasezingaye nenche chokuya mwesente. So injiri ya mzei there is no shortcut. Aro nkujira nti wamwanga waichiriza, but it is a fact. There is no shortcut. We must work and earn every day. Bulizo bantu tasesente amata tubizama amwezi tubizama niwa a season baguze nkoko flayers nangwa barugire kuguza 1000 chicks zibero mu unit age buli yamwe namutwaro gumwe nakanana izo ni millions zingaye fees ya we fees ntusasuro mwaka gwa nyotisha shura gatamu sasuro mwaka gwa omukama kwa kubaleta ejo class musasure sente mwena hati nanye ninza kurondogola I cannot. Bulizoba nishomesa abantu kukore sente. We have to do a lot to support mzee at any cost so that people can get enlightened because the resources are there. A season mzenko amwaka nguzenyana nango buli mwaka ni nguzenyana nka either 2 or 4 akwatinya na space whatever. So is innocent. So we can survive even when you have a small piece of land. Just take a decision and we move. When tujenembo reke store tutakajira ha store nebindi watiga mnonga yonotsu watiga challenge ni nyingi. Right Honorable Deputy Speaker and bajenzi banje b'embezi abateji ni Interreligious Council niyo umbrella ejo hati
abari kusoma Bible kandi bakagishyirizamo nitumanya ngo ahanyuma ya Yesu kuzoka kuyayorekera beji ngo azokire harimo umusheja obo babiri beta Thomas akabanganisa turi kumanya bwinshi bakwesereryo konka nitumali the doubting Thomas akajati yoti ndi kwishiriza ngo Yesu azokire ntaka kwasire omungaro zenka hulira enkojo ezemismari atkunda akwatemu ati nibwenda agirenta nibwenda ikirize Yesu yaje atkwatamu yakwatamu bueno okubabera amazima akwatuye president ari kugambebi wali kuzati atinyakana ati nabweri zona nagira nagambira deputy speaker so this is the famous Nyakana nyona ngwambira inteza muri church hangu uchi omukuleba nashanga nawe akahangwa urwa katanu noma itwe abahagira uru kubanza itakare kari shari rinji munonga beitu omusheje siyora ne mumanya abuko president na mugambo unonga kwali kuba nagamba ati 1 acre model 1 acre 1.3 watobu ya 1.3 okuba amazimanywe na mbanganisaga ati natunga milioni zingahe nati natunga milioni na mbanganisaga konka hati nareba hati na yetesi na yetesi abokuba you can't doubt this now twareba evidence twayirebera twakwataho twareba ko amashe omuntu namashe nago nigarise koko so ranga simwe twayiga binji muronga ranga kumjisha kanda shanjure iyo hato shiriya 1.3 acres konkani ntekereza ngo ebiri ku rugamu byatumire wagoranka 100 acres so ranga kwerezo mjisha and to God be the glory. Weber deputy speaker of today. Kandi athereza nebyo kuriya twariya nebyo kuriya yabitekisa gas iri ku rubo mashe yitwe bamwe zo kumenye ningira ko kuyajya ngo interreligious council ya twarogo mugishana n'abana bo baramusiga ko bizire kugira ngo nanabita bamahure bantu bakwata mwebazo babe bine kibakwasira mwenu kamarize sheko warkungiri kamarize sebo Janjure Bishop wa Kigezi Bishop Gadi akanjuna aha kandi jana na mama we mama Charity Bishop Dan Zoreka na mama Flora omleberezi wa Chinchizi Diocese aliho Bishop Godfrey Bitse mwena mama Ana abona bamuhabura kandi mutabano wanje hati nabasakugira ati nyoti nchiri wawe Bitse Bishop Onesimus Ngoboka yajwekera aba Pentecost abari kugamba indimi kandi nawe narugaru kunjira so it is an order nubwo niyo Bishop wamani bituli basa kwanjura kandi twija nabandi abajwekire amaleberezago abaruga no Kigezi mwereze mikono turebe Gashari secretary nabandi babo bari mu mama Florence Simwe n'umukazi wanje kandi no murisa nawe no murisa nje tunitego kwija kwirebera kandi konka yatekize ngo ariho ko mwanita kagurebire konka
hariho team ya Rugashinshizi, please stand, raise your hands. Babo ndio ya team mpango, very good. Team ya Rugashigezi, over mba sabade ko nemo kan team ya Rugampabura bene wacu Imana ishimwe. Yesu simwe. nandagira sheki owarukungiri atuyambe acy'abasilamu nawe akitukorera hoje twaheza vika general webare munonga honorable niwo mazina niye Sheikh Abdul Malik bya Ruhanga district kadhi wa Rukungiri nyine delegation mpango ijana no mchara nashiba na Kenya ateka iguro mukono ogogo wari ukurre minyeto mu district ya Rukungiri kandi no mchara wanje twatambwire na secretary wanje arinkai mchara Sara na no mchara orukurra abakazi mu district ya Rukungiri haba abasalamu hari hajati Jamila bya Ruhanga stambwire na nakazi wa Kabare na delegation yeye mwana muteka igro mkono umuri Rubanga na Rukiga twine kadi wa Kisoro umugore Mustamirante be imyezi ebire huire kandi twine kazi wa Kanungu na delegation yeye Bishop wagamba umushororongo mbibli ukana nitwe umukurane ntisoma Haruna Bidauda nigashoba kweta David ombibli ogwe David akaba nakose mikono yeye emere yone yabe narya akaba nagiha omanike kandi akaryo mukama abantu baryaha wamushango mwanya gweyo gwari mumazima naryo mukama konka abantu abe mukwebembera yakureba no ine cyokura umukasheshe no kero kuri iki oyamba habakozi bawe nawe ine ecyakutunga muriya mbwenu inyenda kubashaba twagarukireyo amataka tugine twina abanyabuzara binamataka twina abantu bitwa binamataka kuko abatakumanyo mugasho gwabyo niyo kunatambura hona nareba amazime bintu nimbi basi konka timbini konka nimba ndiaho oshanganyine yo butenka bubiri bushatu omwenka butambiko ko omwe burukuriya oshanganyine ubukoko muka oshanganyine mbuzi oshanganyine konka tumazima naza garuko muka mbya ranging hamwe mukore timetable ndebeke ngumazima mbiri buke niza kubandi nkogo ya inshallah so amakoko ngine nyine mitinyi nitaka ekine nitaka so mbwenu mwebare takabachereza nebyo assalamu alaikum usinge bwa mukama bari mu vika general byanya byaha musibereje mwena echo kubanza nitusima abwo kuba turi hano kureba mwatutebekanisiza kakire aza tukareba ebintu na misho gitu na mononge biri kukorerwa hano nitukusima right honorable deputy speaker n'abantu mwena aza nimbashaba ejetaba tuwakusha we have seen kandi turi kutekateka ngo ebi turagambira abantu konka nintekateka tushimere kwetandishiraho okamanyoti omwako guri kugaruka ninza gukora ki nko muntu abwo kuba n'abantu bashemere kutwegeraho kandi twe twinumugisha twahishire hano turi kureba ibiri kubaho nitubasima tutine bugarushiro ebinte bitwabiha hano twabito mu nkora nabwe nditugenda tubaroro modoze babandi babito mu nkora aza amadayosisi zigitu hamwe n'ubusaramu bwitu byona bigenda kurungi tukoko hona ninyenda kwanjura timu yanje tena basasaradoti okuruga Kabare diocese mwereze mikono twine n'abandi abo twija nabo mwereze mikono
ruhanga mwena abarinde kandi abahereza umugisha. Thank you. Church Bishop Ngoga Pentecostals baje cyo watugambira twena turi bamwe abaturi abana bara mukamasimu nanenda ngo onyakuru kuri abajo tubobare kwija mukwatire mu ngaro bundi tukamwakwire Joti mazimechi ni mukama wacu kora nahikaho nakureba twabungana twena kabanyakigezi Dona twaro kumugisha kusima Right Honorable Deputy Speaker mazimana ndashaba ngo tumuterere mu ngaro ngeno arihebera korwa mukama niwe mukama niwe akatureba kigezi yajataha okumushija kamu barontere jimanzi njibakwasi atukolire bihango ngo yatitera hobtindo okubasa kwika hano mukama yonjere akozese bihango kandi akwitse hari amina Dr. Mugisha kusima obutwata yaraga president kugira ngo ateka kugira ngo tubase kurwanisha ubworo nk'abanyadini ngo twebembera abandi kwija twebembera abantu bitu tukabareka eco gukora ndiciriza ngo mwebembeze wena aine kuba eco kureberaho kandi nkoko Bishop Onesimus yayagambire ubwo no mushomesa wanje so ndateka nsime mukama habweye turi high school musini yatu akatwegesa ekigambo cya ruhanga so niyo ndakusima amina kuko yagamba ngo binjo rabora hakana ningora tina jatukwere nanyankaru gayo hali kazingahe unkawijo kerebera elizatwa agenda tukakise gukira basika tikwe amina na waharugura je twirikira basika mu mutima kigume cyanjire konkera izoba na agenda ndogireyo ngo twena ngo tukwata Chiruhanga yatugambire must go till the land dominate the earth and make it productive. So we are very happy for the voice of the president to bring us. Appreciate our brother on a small piece of ari mu muhanda ongahine abonyine hano ku ruga rukunjiri nyine overseer wa rukunjiri baramweta omwambi mpora ni wogwe overseer rukunjiri nyine overseer wa municipality rukunjiri omwambi Robinson overseer nyine overseer wa Kanungu ni wogwe haleluya ya tambura na yason nasoni Saturday nawe tumwachire abandi bari mu muhanda nisha nabandi kuruga rukunjiri wani pastor nawe turakora nawe tuja turemera nawe provincial tuina na provincial leader witu abaramweta omwami Alex overseer tuina n'undi provincial wa Rubanda obunda chari okachari kurambura konka abandi bari mu muhanda twenda kubebaza no kwebaza speaker gundu Burundi kutukorera byambabaza kama ukompera uchi wabari mnonga Bishop
So bwenu mu summary habo kuba bakama banje bakama bitaba umudini abizire umurikiko twagize na president babashobororire konka erizoba kutuganira kunaninganiraho nawe namugambira ngo tubizerizo abo kuba abiri yanshabire yaja ntakagiro muri Kigezi babe barambuye kandi tuatandika Kigezi urukubanza ryayija ibirabiri na bine na Kisoro so habwaci abo kwa abwine abebembezi okay nemzindo yite ya mobile emergency so abwine abebembezi binje bedini konka tibinja basindikira nkoku nyakana urumuna wanje yabagambira habwaci Kigezi president na believinga ngo abwo bufunda bw'amataka gito ejeje modern feeding ati habwo bufunda bw'amataka gito wareba nyakana abwo kufundirura abantu binji baba Afrika aboja ntwino mu bwinji titukfa kanyine professor mo wa Israel yagira ngo bo abwaci bari buri kamwe Israel yari kukiza ku recycling mizo munsi yone no recycling ubuceka 92 abwa miza kubakozesa akajya tabwaci abo kwati tugina yagiso enaku yo kutagira ekatuma tuhatandika kuyiye so mwene enaku yo kufundirirwa nkabanya Kigezi niyo nyakana yabiranye konka yashanga ngo nawe toka yemera kayishomero abana kuza kushashura fizi takajya ati nyoti fundirirwe mu fishariro takazo mu irwariro akajya ngo tufundirirwe mu nshashuze nca mwani mucyo kicwero umukanisa umukerezia tumukagira ngo iwe nyakano wawe hafundirirwe ne yeke mweyonka ngo iwe twakutwere kicwero cya nawe yashanga ngo nawe naenda life nunje kabanye so yaja ngwende twege konko kwega tugaruke tugende twegisa abantu abo kuba abantu ubu ngo bahurikiriza kutikiza umutima kubenda hakaruru itite ko kugamba ngo nanda karuru ngo ebyo shite biganiro by'akaruru warenda karuru konkimu barabahurikiriza je kandi nimo musinje kuyanga mwenu kabebembezi bedini turabashaba ngo mugende mwege mwegere hwaha mugende mwegesa abantu banyu ekindi mwine nkamashomero mwina maramizo eche kintu nyo mwazo tubenchigamba ho mu conference ya ba bishops ba Western Uganda ba Anglican Church ekintu cyakatemere ebebe byo kombe cerana no kusustaininga amaramiza akatemere tibirabasike projects in case nizo zirabasike ndaja twarugaha ni mwija kushitama ni mwekora mu murimo ni mu muhandikira reporter yanyu inda abenta kwasiremu then maybe ni mumuhereza suggestions ni mumuhereza suggestions uko akakora ni muko achivinga ebibyo reka ntwarogo mugisha ndi cyari ku by the way nyencha kare na barenjinja ho rukiko na prime minister w'Inyanga so tuza kumushanga kakumiro ebinte mwe bikwenda kukwatanisa na government prime minister wari in charge of service delivery ya government so ebuze mwinire mwetebekanyise nakantu arogo mushansime reverenda agaba obire na coordinatinga we hamwe na Vicar General Viane hamwe na Sheikh Ali Owatsoro umugore nibo twahire Rorage yo coordinatinga nimwe kandi on behalf of the president ndenda kubasima kugira ngo uko yabashabiri mwikirize nembabazi so mwen katugumize muno kwega then tugumize muno kiganiro haza tureba kutwareta entunguka omuri Kigezi mwe bari jakana ni kusimo kutwakira
no man is taking for granted kandi murumuna wanje musindikira abantu bingi yabegesa we nakanyanyazi omucyara weye omucyara nyakana ninjira noza garuko shoborera ninjira ijana omucyara kugira ngo omucyara wawe ariho abacyara baba bishop hana nabandi abacyara barimo nawe abashoborerereho abacyara baryomu hakandi ko mucyara rore yari kubasa gukora kureta ka business akombe ka kareta intasio maka okwatojya ngo omucyara akozire okiza kubuza ashija binja akozire arantekera ndyaje omucyara arandebera nyirire but women can do more than that so ndagiro twijana omucyara nababacyara nawe agiki abagambiraho rori yeye umuryebe byone byantu. Thank you very much, Honorable Speaker. Tumongera ubwaro ibale muno njya kujya nawe ate amatago kuri mwe kurugaho nakora mu amagita umucyaro nejja kubagambira buri week natunda kilo nka 10 buri week so senteze so naho natunga kasente ninjya kumuleta abazenenyo abagambira noga kugambana na kintu nyakana na family barya mushara imwe ni mkushoshoro mu business mwana zaka duko nyire mitware ebiri uje nanka zagira ki nyakana nche nanga nako emphasizing nyane njoni ntungo musara nao natungo musara nitabano wetu ntisaso tujja kubigamba utaragenda from this business n'abakozi ba business from here ati tugenda kurora mbere twahora amahuri na sick bay then we straight tugenda tuza hotel tinkumanya mu mpabure bishop mu mpabure twaika hoteli mwana mwenda ngo tugumirize muti mwe twega then mwaheza yego abo kabantu bazo mu room ziba babura so mu kirasi enyakana simbure ni wa kiro mu kirasi beza abantu banabe bagiye cyakiro bagira kwire ko kwitara okay Ariyo mushiki wize abona ba NTV abona bagenda yigisha ndwate babase kusyaho abantu obuhereza burungi obwa ebyo buhingi hamwe n'oburisa kandi bariyane bagezaho munonga kureba ngo bashomesa abantu uko bakubasa kuhinga kukoresa omwanya muke abo kuba fameji y'abantu barimo baramboreze shaha eri ahabuhango obwa hika emwe no bucweka bushatu that is 1.3 acres kandi ko wakubasa kuba wabano followinga ortaya yoru wareba ebintu ebyabasize gukora ogu kuza kutandika fameji akagendera aha mushomo ogu president Yoweri Kaguta Museveni atwire nakora omubyanga bitari mwe na bimwe ari kushomesa abantu oku wakubasa gukora eri kumanywa nka 4 acre model ningashi oku wakubasa gukora sita kariche okabasa kwetungura kandi ukakorera hebintu byingi biri kubasa kuyamba kutungura emibereho yawe nk'omuntu kandi nana omukoro kwingana kwena nk'omuntu wererizo batwarebaho abanyadini okurga omucyanga ekya Kigezi bija omucyanga eki ekya Rwengaju omuri Kabarore district kandi kubasa kugira ngo bashome habwaki
baresera abanyedini ku rwo mu cyange cya Kigezi kugira ngo babe nibo bayijaha amushomogu no kugira ngo ecyanga cya Kigezi abantu bingi tibine mataka garukwemarira abantu bingi omurcyanga ecya Kigezi bine ubutaka buce kandi ikikirizwa ngo abanyadini nibo bine platform mpangu nibo bine akadara kahango akakubasa kuyamba abantu bitu baburijo kugira ngo babase kwetegereza oku ebyentunguka biratwazibwe so tuyino kwikiriza ngo abanyadini bariyaha kuba kubasa kugira icyo bayegaho kandi bakakitwara uko mbyanga byabo ebe barikora mu obuhereza bwa Ruhanga nikija kuyamba mnonga ecyanga ecya Kigezi omuntunguka kandi urutaya yorunya nako manyisi yori muno tureba urusagikire mnonga ni president Yoweri Kaguta Museveni urukija kuba natandika campaign zeye omucyanga ecya Kigezi kutandika nebiro byo kwezi 24 ebyo kwezi oku kandi kintu kimwe ahabintu ebyabasekora kugira ngo yaza kuhikayo kugamba n'abantu omurutaya yorweye at least abanyadini babe batandikire kugamba enjiri eyi president Yoweri Kaguta Museveni arimo nagezaho kutungura omucyangeki ojike president Museveni obuhuire omukwezi kwa kabiri aho akatamburaho no mucyange cya Kigezi nangwa nebinde byango mu ihanga ari kushomesa abantu okuba kubasa kwetungura bakareka okukorrenda kwenka abo kuba nugwo muramwa mukuru oguri ogu government ermone ekora abo kuba no kurabira omuntebe kanisa stars zimwe na zimwe nkeje a parish development model government eriyo negezeho kugira ngo ehwera abantu omukubasa gukora bakareka kukorrenda kandi abanyadini nkaba abina kazindaro abari kugamba n'abantu bingi nikikirizwa ngo kuba kubasa kufayo mnonga bakatwara enjiri ejimpaha omubantu nikija kuhweraho government yegegerezeho gukora ebintu bingi kugira ngo base kuhwera omunya Uganda kuruga omubworo kandi do kushomesa abantu kugira ngo berwaneho nk'abanya Uganda babase kuruga omubworo so tureba owekitindisa deputy speaker wa parliament kandi right honorable Thomas Tayebwa nuwe yajwekera president Yoweri Kaguta Museveni omurutaya yoru kandi yahisyaho n'abantu obutumwa bwa president obwo kumanyisa ngo Okay, webari mnonga omurebe witu omukundo check webari mnonga omurebe witu omukundo wa Tayari West TV kubasa kugumiza mu ori kutambura nitwe omurutaya yoru orutwine ahari rwengaju kandi aha na harikana modo farm eshutamire ahari eka emwe hamwe na obuchweka bushatu that is 1.3 acres kandi mukama wayo Richard Nyakana yaba narambuza ababembezi bedini kuruga omucyanga ecya Kigezi aha mwanyo gutwineho abebembezi kuruga omumadini gona omucyanga cya Kigezi twina abebembezi aba Church of Uganda jete Anglican Church twina abebembezi aba the Catholic Church kandi kuruga omurikabale diocese twineho nabebembezi abasiramu abebembezi b'abasiramu kuruga omu district zona mukaga ezecyanga ecya Kigezi turiya tugezaho mnonga kureba oku abantu aba bakubasa kwega enjiri erabayambe kugira ngo babasa kuyamba ebyanga byabo kuruga omubworo habo kuba tuyishire ntuyetegereza kurungi mnonga ngo abantu batari bamwe na bamwe president Yoweri Museveni abiri nagezaho mnonga kwegesa abantu kuruga omubworo ahinde gambire binyine bishop obubingi bari kweta Uncle O kando gu naruga omuri North Kigezi diocese ninyenda muikirize nawe atuganirireho nari kushira munongi yoru muno reba Tayari West TV
atworekeho urutaya yoru nuruja kuba yamba rutabonka abantu bakigezi kugira ngo babase kwera munonga abakristaya bari kwebembera kubasa kugira ikibayega nangwa no kurugomboro bishop twakwakira webale munonga hati cyo kubanza cyabyona nashemerwa kureba Nyakana upresidenta rugambaho Nyakana nyowe kumuriraga ntegeza ngo n'umushamurengwa nkanye umukureba nashanga akazarwo rwa katano bamwe twahango rwo kubanza itakarishiri ibinji twabasheje barengwa short medium height konka muke beito mushejogo aino bwenje kandi kina yegesho kubanza chabyona obugeiga tiburi kwijabo kuba umuntu ayinita karinji nengente nyinji nenga ashomire za degrees ayine degrees ibirishatu ubugeiga ni bweja aha bwo bwenji amagezi okugira kitekateko kandi okagira kitekateko ni nsakukuratira okwiswa bukira ikirire Nyakana ali aha ekemwe nebichweka bishatu konka aha ekejo emwe nebichweka bishatu aineho ekaye aineho enjere kuraramu aineho enkoko aineho ente eziri kukamwa mweno yatugambira ngo buri kwezi natunga miliyoni 17 buri kwezi mweno miliyoni 17 wabazamu 12 no yetenga karushiro leta kuza kuzibareza zo mwaka umuita kariche omwanya muke omuntu nabasa okubera mu mgeiga yaba ari kukora atari kuruha atari kwesasira abo kwa twari enkoko ziri kutwara ubwire burengwa umwanya muhango no yetenga mezi no yetenga ebyo kurisa kandi ekinaye kindi buri kintu cyona ecyari kukozesa ni kirugamo ni kiba kino mu gashogundi kamasha gente ni garugamo gas hati na mweno yatekera nibyo kuriya yatugambira tumukazi wanje tiyaza kuhomu mahega kuha kuterera ku emika yakozesa gas amashaga ari ku rugomo nagomesa agasa ahamukande byo kuriya byenkoko hati lesson ne hakurugaha imwe mwaza gukora ki okwe muri kuza hati echo kubanza shabyona no kutomu nkora nyowe nka bishop abo ko rugendo tinarufisa bushuru tinasigaho bureberezi okuja kurambura turuntura ninjayo ebi nayega naza kubito mu nkora rero naba ninyegesa abakristayo mbwero mbagambire nti hati nanye murebe niye cyo kureberaho nituza kubulira enjiri eji eyo ku rugomboro abo kuba nikibasika webare mnonga Bishop Onesimus kandi kubasa kutushe yaringiraho ninga shoka tugambira mwe abi wayega ahinde gambire bitwide district card ori kukirayo obusya omunsi yona abo kuba ogu nubwo bahirize kumutaho kandi niwe kazi w'abantu ba Kisoro ninyendaniwe orebe omukamera ogambire umuntu wa tayari Westor muna kurebeze shaha orutaya yo rurwaza kwindura ki abuhereza bwawe nko munyadini okukira mnonga kuruga banywani bitu abasiramu aba Kisoro wakoze cyane wakoze cyane alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam abadi turabanza gushimira Imana yo dushoboje kuba tugeze ahangaha muri Fort Portal ta kindi kituzanye uko hari iterambere ryo kugira ngo twivane mu bukene tugire ico twageraho k'abaturage ba Uganda. Icya kabiri turashimira nyakubahwa Perezida wa Republika ya Uganda kubera su muyobozi gusa ahubwo ni umwigisha kandi akaba n'umubyeyi. Kuba turahangaha ni integura ze ko twahuye nawe iminsi 14 tubwira ko tugomba kuva mu bukene. Ibyo byari bitewe n'iki? Byari bitewe n'imyiryane iri kubaho
hagati y'abayobozi b'amadini n'abapolitician bitewe n'iki n'ubukene ko umuntu aragufatira ku bukene agukoresha inshobe nk'umuyobozi kandi kubera ko nawe ukennye ugasanga iyo nshobe ugize ute uyiguyemo. So turamushimira kuba yarashizeho iyo ntegura. Twongere gushimira nyakubahwa Deputy Speaker nawe wabaye impamvu yo kugira ngo duhure na President kandi akanadutegurira n'urugendo no kuba bateguye iki bateguye uyu mwanya wo kugira ngo tuze kwiga. Okay, we bari mnonga kazi we bari mnonga kandi ntwenda ebimwareba aha obase kubyega kandi obutwarire abantu bakisoronye natugambeho na father kandi omuntu mukuru munonga akuruga muyitware eri Kabale Diocese kandi ogunuwe Vicar General wa Kabale Diocese. Dr. Nyendo tugambiro yo yoru nurumanyisa kiharimwe kandi mwayega muke kimukuza kutwara abantu ba Kabale. Echo kubanza nitwenda kusima Ruhanga abwo kubatore hano kandi tusima President His Excellency Yoweri Kaguta Museveni okuhikiriza ekiyaturaganisize ngo twena tujyayije hano na munonga okureba nkoku twayiha abantu bitu omubworo. Echo necho kubanza cya kabiri erizoboro rutayayo ruri special ahabwo kubitwe omubafumbira omubaciga netwe no mubahororo amazima gitu no kwerebera aze kintu kikuru munonge rizoba twareba no ku ebintu biri kukorwa konka kandi ekigendererwa kikuru nitwabo kubanza kwega ebitwayega tukabito mu nkora aza ebitwamara kuto mu nkora tukayamba abandi okugira ngo nabo batwegeraho kimanyisa nitwe turabo kubanza okureba ngo ebitwine twayetandikiraho lera abandi batwegeraho okukora egentunguka omumaka gabo kandi omumaka gitu. Anogira ngo abwaciye cyanga cya kigezi kikiri enyuma mu bintu bya development. Yes, echo kubanza noreba amataka gitu ni mace munonga land fragmentation konka kandi nintekereza ati twino bukugu bwo kumanya ngo nakataka kace nitubasa kukejunisa okugira ngo twatunga entasa eri kurebeka kurunji. So kimanyisa erizobe kitwayega no kuhari kigezi no turaba twine uburemezi bwo butaka buce ebitwayega herizoba nubwo butaka buce nitubasa kubwejunisa okugira ngo twayamba abantu bitu netwe twenka okugira ngo twarugo mu bworo. Okay, ntenda kusima mnonga Dr. John Vianney Sande kandi ogunwe Vicar General wa Kabale Diocese nawe yabasa kutushayaringiraho bimwe aha bintu ebibabasa kwiha omurtaya yorunyera kumanyisiwe omurebi wito mukundwa wa Tayari West Television ngu ortaya yoru turukuza komera izoba antwija gumiza munangwa n'izoba rya nyencakare nza kuba turi omu district ya Kakumiro kugira ngo tubase kwisyaho ebibara basekora kuba banohurira kurunji mnonga omuhwezi wa speaker wa parliament oyebembire ortaya yoru yabasa kurugayo yamanyisa aba banyadini kurwo mu cyanga cya kigezi ngunyasakare nebija kuba nibabugana hamwe na orikwebembera that is ba ministers bono muihanga that is the prime minister wa Uganda right honorable kandi babase kumushobora buri kimwe cyona bagambe nabo ekiriho ekibakubasa gukora kubasa kwetungura nangwa no kutungura ecyanga ecya kigezi kugira ngo abantu bitu omucyanga ecya kigezi baruge omubworo ijuke ecyanga ecya kigezi kine byanga byinji harimo district nke ya Rukunjiri, district ya Rubanda, district ya Rukiga, harimo district ya Kabale nangwa na district ya Kisoro bitkonka kimwe abizibu ebibine ebiri kuteganisa ebyentunguko mu cyanga eki no kugira ngo abantu ababine amataka make akora kuba no reba amataka abinji abantu abari omucyanga ecya kigezi tibine amataka gari kumara obwire bwinji gari kubasa kweraho abantu konka twino kwiciriza ngo kurabira mtebekanisa nkezi nangwa no kushoborera abantu ekiri kugenda mu misho abantu bitu kurwo mu cyanga cya kigezi nebija kuhindukaho kandi babase no kuhindura ahantasiya yaba hindi gambire ebi twatungo mu cyagwamane kugambaho na right honorable the deputy speaker wa parliament kandi oyebembire ortaya yoru sebo ntwenda oramusyeho orumuna kureba aha Tayari West kandi otushoborere
byanyu ni mubimanye bimwe so tukaganira ari byinshi konka twashanga ngo hariho ikintu ecy'obworo bwo mu maka iki twetaga kuganiraho so kabare na kigezi yo n'ejo iri kureba itaka tufunzire niyo ninzaro mu Rwanda okay tukarugo twaza mutoma nayo tugaruke twafundira so itaka rifunzire so abwo kufunda kwitaka twashanga ngo obwa hati eka omuri kigezi neteka einitaka eri kwingana uko bucweka 0.5 ya eka una village now tokurisiza abana 10 tokurebera abana batanu tokugira amaka okayijo kagira ngo wagumana orye junisa umuntu aze yaburije je junisa yaburije tokuja kurwo mu bworo uri kwejo uyinita karukwingana risi kandi tukumanya ngo cyatukurize nefuka abantu bitu nibenda ngo bafune cyo kurya babone ne kibatasumusha so nuko president kujati rekamba shabe abebembezi bedini bakigeze mugende mutayaye mu myanya ibiri umwanya go kubanza wa Nyakano warungaje watura nagambo buri hamwe mwami Richard Nyakano nta hayituri abo kuba umwami Nyakana nawe no mwaba abafundira itaka binofunda bwitaka konka umufunda bweye bwitakom ariyo nayihamu miliyoni 15 buri mwese ezo neze kuzomushaho ezo zarujyo muzemboga izo neze n'abantu bangahe abakutunga miliyoni 15 MP na umushara gwa MP ni miliyoni 11 Nyakana natunga 15 net no gwa MP ni 11 basharaho miliyoni 5 z'umushoro hasikaza miliyoni mukaga n'intwari konka ntwenda kubwitanira kansha twareba Nyakana wa miliyoni 15 okay then agaruka akozesa abantu bari kwingana 15 satwara nahereza abantu 15 emirimo so kwateze yeza ariyo natasya ugaruko orebe bariya abari kuhereza emirimo so ekikumanyisa hashi twatwinemo abantu kikumo muri kigezi bari kutasa nko mwami Nyakana muri kabara abantu nka 10 mu Rwanda abantu 10 bari kutaseze sente niba abantu bahereza abantu bangahe emirimo abantu baha abantu 15 emirimo kansha emirimo tweyije kaboneka so ajati batware barebe bege sheka barukunjira ya tugambe koko ni mukiza ki atikonka tinkutasa kimwe kikumi cezariyo natasa so yona homa fo ekamodo hone byamukama Fred ntibasa kora kikuranga buto amukira so nayo ntaza kuba
wa parliament deputy speaker wa parliament habwo kubasa kutushobora bimwe aha bintu ebi government egenderire kora bwaci eyesire abanyadini kubasa kuyija kuruga omucyange cya kigezi bakarambura ecyange cya toro incyakare wahurura ngo nibija kwa barika kumiro nayo bari kwega bari kwegesibwa kugira ngo baruga babase kugira ko bahinduraho ebyanga byabo omuntu nguka kandi ebyanga byabo bibase kugira okubyaterera ntukumanyisi wo murebe witu inguneri izoba omukiro omagingo ga shayishatu no kweyongerayo nza kuba twine hekiganiro cy'amana munonga yana n'abanyadina aba akurwa mu cyange cya kigezi turi kugezaho kureba n'ibintu cye byakubasa gukorwa kwera ecyanga cya kigezi omukutunguka turi kurabira omubanyadini habako twine kwikiriza ngo abanyadini ni stakeholders bahango ningashe n'abantu bakuru munonga omukintu ekiri kwetwa entunguka habo kuba turebere amadini nigatandika amashomero nigatandika amarwaro nigatandika projects zitari zimwe na zimwe konka abantu bitu bakiremire omubworo so twine kwikiriza ngo obundi strategy ya government yerimo nekoresa neje kutwera munonga kuruga omubworo nangwa no kutungura abantu bitu kuruga omucyange cya kigezi na Uganda yona okutwariza hamwe tukusimiwe obanoreba live coverage wabana following abukimwe cyona okucyagenda nangwa na norta yayo rwena ntukumanyisa ngo tukine bingi ebitukuza kuba ntukuretera iwe cyamane no kureba ngo amisho wagahanga tayari West TV kandi umumwabazo twantuganira n'abanyadina abantu kwa turi na radios tayari FM ya Mitoma hamwe n'abanyakigezi FM kuruga omu district ya Kabale ndi job namanya apuli aha omu district ya Kabalole erizoba turi na n'abanyadini kuruga omucyange cya kigezi kwendeza okugumiza muri kureba TV